Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wa ala umur dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khataman nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi ji'na ilma warzuqna fahma wala haula wala quwwata illa billahil azim. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tazkira wa tazkir wan naf'a wal intifa wal ifada istifadah wa hasala tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ilal huda wa dalalata ala khair ibtika awal mardati wa qurbihi wa sabi subhanahu wa ta'ala. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa halalan tayyiban wa amalan mutakabbalan bi barakati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Qala musannif rahimakumullah wa naf'ana bihi wa bi unubihi fid darin lanqad radhiyallahu ankum. Faslun fi adabil imamati wal qudwati. Ada ini suatu pasal tentang menyatakan adab-adab imam dan makmum atau dalam keadaan kita berjamaah. Dan adab bagi imam dan makmum itu 25 perkara. Pertama, seyogyanya bagi imam itu bahwa meringankan akan sembahyangnya itu, yakni jangan dilambatkan akan perbuatan sembahyang itu. Kata Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, ma shallaitu khalfa ahadin ahabba salatan wala atamma min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ujar Sayyidina Anas, tiada aku sembahyang di belakang seseorang yang lebih ringan sembahyang dan tiada lebih sempurna daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi bila seorang imam jangan hendak melambat-lambatkan harus diringankan. Ujar Sayyidina Anas, tiada pernah aku sholat di belakang seseorang yang lebih ringan dan lebih sempurna daripada di belakang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi aja kadang hendak melambat-lambatkan. Oh, kita nih hendak melambat-lambatkan. Makanya ujar Nabi, jasalla ahadakum linnas falyukhaffif. Apabila salah seorang kalian menjadi imam di depan manusia atau di depan jemaah, maka falyukhaffif, maka ringankan. La fa inna bihim sakima wadha'ifa wal kabira, karena mungkin di belakang kita itu ada orang nang lemah, nang sakit, nang tuha. Nah, jangan dilambat-lambatkan. Apalagi bila pian hendak menjadi imam tuh lihati keadaan makmum dulu. Bila nang di belakangnya 70 tahun ke atas, jangan lawas-lawas. Surahnya jangan nang panjang-panjang, kasihan nang di belakang. Kalau nang ta'annum sedikit kada apa, cuman tadi bila kita nanti tetap harus kita ringankan. Jangan dilambat-lambatkan, apalagi sengaja melambat-lambatkan. Bujur aja ayatnya, surahnya apa, inna ataina, cuman diulangnya 3 kali. Ya Allah. Jadi jangan dilambat-lambatkan. Nah, jadi bila hendak menjadi imam tuh lihat kondisi jemaahnya bagaimana dulu. Jangan dilambat-lambatkan, diringan-ringankan. Itu yang pertama. Yang kedua, bahwa jangan imam takbiratul ihram melainkan setelah selesai daripada iqamah dan selesai daripada meratakan shaf. Nah, ini rupanya imamnya takutan benar.
ada nang mengganti maju beduhulu imbah tuntung komat langsung takbiratul ihram, kadang melihat lagi sok di belakang tahambur. Dan salah satu lah pujian Nabi Muhammad ada 3 yang amalnya tidak akan diangkat. Salah satunya apa? Bila seorang imam tidak disukai oleh makmum, itu amalnya sembahyangnya kadang akan naik. Nang jemaahnya naik, nang makmumnya naik, tapi nang imamnya nih kadang akan naik amalnya ketika sembahyang. Jadi bila pian hendak mengatur jemaah nih lawan kita nih suka atau tidak, tuntung sembahyang tuh kenapa kita salam sebelah kanan sebelah itu sambil memperhatikan juga sisa berapa jemaah kita nih Ada semata-mata kita ketika salam tuh kita keluar daripada salat dan memberikan salam kepada nang di sebelah kanan, lawan malaikat kada lah hendak mengetahui juga. Lawan kenapa kita imbang nang sembahyang itu disunahkan pulang menghadap nih bahu kita nih lah sebelah kanan kepada jemaah, sebelah kiri kepada mihrab. Kenapa? Hendak mengetahui ini. Nah, habis kena jemaahnya. Berarti esok-esok jangan lagi hendak jadi imam tuh sudah peringatan. Lah. Artinya jemaah ini secara tidak langsung memadahkan lawan imam. Aku kada ketujuh lawan ikam. Nah, jangan dikarasi lah. Nah, jadi jangan lah bahwa jangan imam takbiratul ihram melainkan setelah selesai daripada iqamah dan selesai daripada meratakan shaf. Hati dulu. Nah, ketika kita imbah kena waktu kita nang sudah selesai itu lihati pulang, aman aja. Berarti jemaah suka aja lawan kita, hibung aja. Amun separuh lebih hilang berarti sembahyang bebulik di rumah bukannya nih. Walaupun musolanya masjidnya lah wakaf daripada kai, jangan dikarasi. Ini ada orang yang karas buta masjid juga wakaf kai kubujur, tapi wakaf sudah lain ampun kita lagi, lain ampun kai lagi. Yalah, lain warisan kai sagian kita lain tuh, itu warisan kai sagian kai lah, harta kai nang bermanfaat bagi kai, jangan diganggu gugat. Jadi ingatakan jadi jangan takbiratul ihram setelah selesai qomat. Baik itu berjamaah ataupun sendirian munqawah iqamah baru kita takbiratul ihram, lebih-lebih orang nang berjamaah. Yang ketiga bahwa meringankan imam itu akan menyaringkan imam itu akan suaranya pada ketika takbir supaya didengar oleh makmum. Nah, dinyaringakan, apalagi ini nyaman ada mikrofon, sound system bagus. Kayak di mana di Mekah tuh jauh-jauh mic-nya cuman pekaknya luar biasa. Ada swastering terdengar di Mekah tuh. Di Madinah kayak itu juga. Jadi nyaringakan Allahu Akbar, jangan kada tahu jemaah sudah takbir kah belum. Itu tandanya sudah dimulai sholat. Itu nang ketiga. Nang keempat bahwa jangan menyaringkan oleh makmum akan suaranya, melainkan sekira-kira didengar olehnya sendiri. Ini tenyaring makmum pada imam Allah dibilang Allahu Akbar, takajud bisa ya. Lawan ketika takbiratul ihram itu tuntungakan imam takbiratul ihram hanya kita, jangan diimbai apalagi didahului. Tuntungakan dulu Allahu Akbar hanya kita lah, apalagi nang tenyaring pada imam tadi pas imamnya gegeran kadang takajud
Allah di belakang Allah, tak tahajud juga imamnya. Nah, lah jadi sekedar kita aja Allahu Akbar sudah. Nang didengar kita sendiri aja. Nah, jangan dinyaring-nyaringakan, apalagi ini nanti dia lah tapahwal lawan imamnya. Nah, imam belum hutang lagi. Nang di belakang tukang warung, jadi memberi kode nang di belakang. Ya Allah, dengan takbiratul ihram artinya bayari hutang. Tahajud imam Allah artinya bayar hutang maksudnya nih, tanda. Nah, jangan lah. Jadi cukup hanya kita nang mendengar ketika takbiratul ihram. Yang kelima, seyogyanya bagi imam berniat akan jadi imamnya itu supaya dapat fadilah berjamaah. Jadi berniat berjamaah imam. Maka jikalau tiada diniatkan akan yang demikian itu, maka sah sembahyangnya dan sah sembahyang makmum, tetapi tiada dapat baginya pahala berjamaah, dan pahala berjamaah itu bagi makmum saja. Imamnya kada dapat, sembahyangnya sah walaupun imamnya kada berniat menjadi imam. Kada berimaman tadi, karena kada ingat ke apa kah. Nah, tapi bagi makmumnya tetap dapat fadilah berjamaah karena makmum. Makmuman artinya makmuman tuh maumpati daripada nang di muka, walaupun nang di mukanya imamnya kada melihat menjadi imam. Nah, tetap sah sembahyangnya, cuman fadilat berjamaah imam tidak dapat, sedangkan makmum tetap dapat. Dan yang keenam, sunnah bagi imam memperlahankan doa iftitah dan ta'awuz, seperti mana sunnah memperlahankan akan yang demikian itu bagi orang nang sembahyang sendirian. Nah, jadi ketika membaca doa iftitah sunnah diperlahankan. Sunnah diperlahankan, dan juga membaca ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, sunnah juga diperlahankan. Cukup beliau atau imam itu sendiri nang mendengarkan bacaannya. Nah, jadi sunnah diperlahankan, jangan dinyaringkan. Yang ketujuh, sunnah bagi imam menyaringkan suaranya pada membaca Fatihah dan surah pada 2 rakaat subuh dan 2 rakaat yang pertama pada sembahyang maghrib dan isya. Dan demikian lagi sunnah akan yang demikian itu bagi orang nang sembahyang sendirian. Jadi sunnah menyaringkan membaca Fatihah dan surah pada 2 rakaat subuh, 2 rakaat maghrib, 2 rakaat isya. Sunnah baik berjamaah ataupun sendirian, sunnah dinyaringkan. Nah, kebanyakan bila sorangan nih kadang-kadang ini aja juga kadang menyaringkan karena sunnah aja Bang. Nah, tapi kalau tahu di sunnah, apalagi sunnah ketika sembahyang, luar biasa pahalanya. Nah, bisa menutupi kekurangan-kekurangan di dalam sholat kita. Nah, jadi sunnah menyaringkan Al-Fatihah dan surah ketika 2 rakaat subuh, 2 rakaat maghrib dan 2 rakaat isya, dan juga sebagaimana disunahkan ketika sholat yang sendirian. Itu yang ketujuh. Yang kedelapan, sunnah bagi imam dan makmum dan orang yang sembahyang sendirian bahwa menyaringkan mereka itu akan amin pada sembahyang yang nyaring. Lah, sunnah bagi orang yang sembahyang sendirian dan juga yang berjamaah untuk menyaringkan bacaan amin pada sembahyang yang nyaring, yaitu maghrib, isya, subuh.
Karena kalau nang juhur asar kada ketahuan aminnya jadi diperlahanakan baca Fatihahnya. Jadi baca masing-masing pada saat itu. Nah, jadi sunnah kita 8 lah bagi imam dan makmum dan orang sendirian bahwa menyaringkan mereka akan amin pada sembahyang yang nyaring yang dijaharkan, yaitu maghrib, subuh, maghrib, isya, subuh. Yang ke-9, sunnah disertakan amin makmum dengan amin daripada imam, jangan terdahulu dan jangan terkemudian. Ini yang kadang-kadang banyak kesalahan. Ketika waladhdallin langsung makmum amin, salah. Ini banyak nang kesalahan di sini. Sunnahnya baimbai lawan imam lah, apalagi Jumat toh kekanakan balon tuntung dolinya sudah kekanakan. Nah lalu nang tuha-tuhanya 4 jua, nah takajut menang kekanakan amin badoholo. Kenapa? Karena ada hadis daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ija amannal imamu fa'amannu fa innahum man rafaqa ta'minuhu ta'minal malaikati ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Nah, yang maknanya apabila mengucap imam akan amin, maka sertakan oleh kamu mengucap amin. Maka bahwasanya barang siapa muafakat amin itu akan amin malaikat, niscaya diampuni baginya akan yang terdahulu daripada dosanya. Bila tak imbai, maksudnya amin kita lawan amin malaikat, maka niscaya dosa-dosa kita terdahulu diampuni oleh Allah. Ini banyak kesalahan. Waladhdallin, jangan langsung amin, tunggu komando imam. Bila ujar imam langsung kita juga amin. Makanya di dalam salat itu, dalam kitab Safinah ada 6 tempat nang kita harus sunnah diam di situ. Sunnah diam lalu melanjutkan. Yang pertama apa? Ketika kita selesai takbiratul ihram, Allahu Akbar, diam dulu, hanya baca doa iftitah lah. Diam dulu, hanya membaca doa iftitah, itu yang pertama. Nang kedua, baina doa iftitah wa ta'awuz, antara doa iftitah dan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, sunnah ya berdiam itu lah, hanya membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, 2 sudah. Nang ketiga, baina ta'awuz wal fatihah, antara kita membaca ta'awuz dengan fatihah, sunnah ya berdiam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, hanya baca bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, sampai tentu. Ketiga. Nang keempat, baina fatihah wa amin, berdiam dulu kita, waladhdallin, berdiam dulu, berikan kesempatan imam untuk membaca doa Rabbi firli wali walidayya, hanya punya imam amin, hanya makmum juga berimbai. Ketika ada suara imam amin, kita umpat juga amin. Nah, berapa sudah? 4. Nang kelima, baina amin wa surah. Nah di sini di dalam sunnah ini diamnya lebih dipanjangkan sedikit, sekira-kira makmum bisa selesai membaca Fatihah. Amin, berdiam dulu imam, berikan kesempatan makmum membaca Fatihah. Nah, berikan ke imam kesempatan membaca Fatihah. Agak lama sedikit di sini, talawas pada nang tadi itu. Nah, nang keempat, nomor berapa tadi? Keenam. Nang keenam, baina surah wa ruku', kufuwan ahad,
berdiam dulu, jangan kufuwan ahad Allahu akbar. Nah, sunnahnya berdiam dulu. Nah, jadi pian bila hendak mengatua imam tu bujo-bujo belajar, lihati di sunnah-sunnahnya ketika sholat tuh, nah, dipakainya kada. Itu di situ nang kelihatan belajar atau kadanya imam tuh, atau imam nang umpat-umpatan aja. Nah, jadi sudah lah ingatakan bila sudah imam amin baru kita mengumpati, jangan waladhdallin. Imam belum lagi kayak pahandak kita nih, doa kita, dosa-dosa kita diampuni malaikat Allah. Kada tak imbai lon malaikat jamaah dangi imam, malaikat nih madangi imam, kita berdohulu pada malaikat. Nah, ini kesalahan yang sering terjadi anjak nih di mana-mana lah. Ya kekanakan tuh hari Jumat tuh biasanya ini jadi karena kekanakan takajud nang tuha 4 juga. Lalu kada ingat lagi di sunnah ketika kita sholat. Itu nang ke-9. Nang ke-10 sunnah bagi imam diam sedikit kemudian daripada membaca Fatihah supaya dapat bernapas, dan sunnah bagi makmum pada tempat diam itu membaca Fatihah pada sembahyang yang nyaring. Nah, sunnah makanya berikan kesempatan tadi itu lah, bila ini imam nila waladhdallin amin bismillahirrahmanirrahim. Nah, aku ada tahu di sunnah imamnya. Ini imam nang jadi-jadian, umpat-umpatan, kada belajar. Yalah, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah, sunnahnya berdiam dulu. Kufuwan ahad Allahu akbar, hantu kada menyasah juga. Jangan laju-laju meringankan tuh, artinya jangan kada belaju meringankan tuh, artinya menyamanakan. Dah, nya bila meringankan laju jemaah jangan kada nyaman juga. Ayo sembahyang laju nang tuha-tuha, kada tahan. Lah meringankan nih menyamanakan, bukan melaju-lajuakan kada. Lah, jadi diam di situ. Lah ketika setelah Fatihah diam dulu. Berikan kesempatan makmum membaca Fatihah. Nang ke-11 tiada sunnah bagi makmum membaca surah pada sembahyang yang nyaring. Nah, lah selesai Fatihah sudah dengarkan pulang imam membaca surah. Jangan menyambung juga baca surah. Nah, karena tiada disunahkannya kita mendengarkan bacaan surah daripada imam. Tuntung baca Fatihah kita mendengarkan pulang apa yang dibaca imam. Nah, melainkan jika tiada mendengar makmum itu akan bacaan imam. Nah, lain kita kadang mendengar bacaan imam kejauhan misalnya. Nah, misalnya waktu 4 haul kejauhan, ada lagi mendengar bacaan imam. Nah, sunnah membaca surah. Sunnah membaca surah pada saat itu. Tapi ketika kita masih bisa mendengar bacaan imam, maka tidak disunnahkan kita membaca surah. Lah, membaca kulhu kan disunahkan, membaca kul a'udzu birabbil falaq kan disunahkan. Lah, bila masih mendengar bacaan imam. Nah, dan yang ke-12 sunnah bagi imam bahwa jangan memilih akan tasbih ruku, jangan melebihi akan tasbih ruku daripada 3 kali. Nah, sunnah bagi imam jangan melebihi akan tasbih ruku daripada 3 kali. Katakan lah, jangan lebih 3 kali, sunnahnya 3 kali cukup.
bangun bilang i'tidal sami Allahu liman hamidah. Jangan kayak hendak di Mekah lawas imbah yang datang naik haji nih lalu sembahyang ke di Mekah. Nah sunnahnya 3 kali aja bangun lah, baik tasbih ruku, tasbih sujud, sunnahnya hanya 3 kali. Ke-13 sunnah bagi imam jangan melebihi tasyahud awal kemudian daripada katanya Allahumma sholli ala Muhammad. Jangan lebih daripada itu sunnahnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, itulah ketika kita tasyahud awal imam Allahumma sholli ala Muhammad sudah bangun, jangan sampai tuntung salat Ibrahimiyahnya. Nah, kalau dapat kesunahan. Yang ke-14 hendaklah disampaikan, diringkaskan pada 2 rakaat yang akhir atas membaca Fatihah juga. Nah beda imam ketika membaca Fatihah 2 rakaat lah, pertama lawan di akhir yaitu maghrib lawan isya lah, jangan sama bacaan Fatihahnya lawan nang di pertama, diringkaskan. Kalau yang pertama kali Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, nang waktu nang sudah tasyahud awal Fatihahnya Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Arrahmanirrahim, diringkasakan. Jangan disamakan. Nah, sunnahnya diringkaskan bacaan Fatihah pada 2 rakaat yang akhir atas membaca Fatihah juga, yaitu maghrib lawan isya, diringkasakan membacanya. Nah, kelima bahwa ke-15 jangan melanjutkan imam akan sembahyang jika tiada ridha makmum atas yang demikian itu. Nah, tahu nah pina kadeda amin pertama tadi nyaring, amin kedua pina saekong aja. Kalau artinya jangan lanjut kenanya, jangan jadi imam lagi. Amun sembahnya tentu akan sembahyang wajib kada boleh kada dilanjutkan. Kenanya imbah mintanya kita sembahyang maghrib yalah imbah salam guru muslih aja lagi, yang lain hilangan. Sembahyang isya jangan kita lagi imamnya. Waktu takbiratul ihram tadi hibak sab pertamanya imbah nang tuntung salam, imbah berzikir, nah bertigaannya lagi kemana sisanya nih? Berarti jemaah kada suka lawan kita. Sembahyang isya jangan kita lagi. Nah, itu tanda sudah. Ya, julun tadi tidak akan diangkat amalnya. Lah salah satunya apa? Orang nang tidak disukai menjadi imam. Nah, apalagi gara-gara kita pecah. Nang asalnya sebuting masjid aja karena kita karas timbul jadi 2 masjid di kampung. Nah itu bahaya benar kita tuh lah. Ini kebanyakan nang itu ya karas buta, jangan karas buta nih bujur nih salah lah. Seorang jawab ada nang kadang-kadang kan bila ditanggur kai ini sudah nggak, bila sudah kai itu sadang-sadangnya berganti sudah, jangan dikarasi. Ini bila sudah tuha tuh lidah ini jadi bisa lain pulang bacaannya. Nah gigi paculan sudah kada pasih lagi kadang-kadang. Yalah, jangan dikarasi lagi bila ada pian kaya bacaan pian tak seorang 30 tahun jadi imam. Nah jangan 30 tahunnya nang 30 tahun lalu bujur pian bacaan pian pasih. Nang wayah ini sudah, nah apalagi nang kena stroke lidah mangan mana baca sudah yalah. Allah lah, jangan dikarasi lah. Nah ini tadi bilanya sudah tadi jangan lah dilanjutkan yang demikian itu. Bila sudah orang banyak kada ketujuh lah, jangan kenapalah buhannya tuh kada ketujuh naku, kenapalah jangan salahkan orang, kita nang salah lah, kita nang keras kepala. Ya Allah, di kampung tuh ada kaum nih ya nyetuk
apa ya malihai lah. Jadi masyarakatnya hendak mencari kaum nang kawa langsung memimpin nang deh. Nah jadi imam nang kawa khotib. Jadi nang kaum ini seorang nih ya, nang ampun masjid ini menyerahkan non seorang sudah ya. Artinya kada aku diganti kaumnya nih. Alasannya nang masjidnya sudah diserahkan non seorangnya. Maksudnya nanti kan nyaman bila nang bujur-bujur ada nang bisa nih nyaman. Masyarakatnya hendak belajar mengaji, hendak apa, jadi nyaman gitu. Nah kaum nang ada nih karas kada mau ya sampai ini kayak itu tuh. Nah ini apalagi imam lah, imam bila sudah jamaahnya kada ridho jangan dikarasi. Nang ke-16 sunnah bagi imam bahwa jangan melebihi akan pada doa yang di dalam tasyahud akhir atas sekurang-kurang daripada tasyahud dan salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innaka hamidum majid fil alamin innaka dah. Sampai situ. Sunnahnya sampai situ, kecuali memang orang memakai semuaan. Nang kita tahu makmumnya juga imbah salawat Ibrahimiyah tuh membaca doa, baca doa pian. Tapi kalau nang kayak masjid-masjid nang di pinggir jalan tuh kada kawa, karena persinggahan orang singgah. Nang kayak masjid Ayan ini kan ada. Nah tuh karena tuh jemaahnya kada menetap, orang berganti-ganti karena ada orang nang perjalanan. Nah itu harus bujo-bujo imamnya sunnah diamalkan. Itu sunnah betul-betul diamalkan. Jangan nang sembahyangnya saperapat jam. Nah, orang itu singgah tuh karena hendak manakan kok, tapi ada keperluan jangan tuh sunnah situ betul-betul diamalkan. Ya, jangan membaca tasbih rukuk 15 kali. Jarak orang singgah ke situ kena. Bujuran orang nang singgah tuh, situ sembahyang lawas ya. Pasti mencari masjid nang teringan buahnya tuh, nang supaya tuntung kawa pulang melanjutkan perjalanan. Amun nang masjid-masjid di dalam sini jemaahnya itu aja, dan kita yakin ihnya mengamalkan juga setelah selesai salawat membaca doa, ayo baca doa. Tapi bila kita ya yakin, bilanya kita kada yakin, hanya sampai la bil alamin innaka hamidum majid, sampai situ. Assalamualaikum warahmatullah. Jangan dikarasi. Itu nang ke-16. Ke-17 sunnah bahwa diniatkan imam pada ketika memberi salam akan salam atas segala makmum. Nah beri salam ke kanan sekaligus kita keluar daripada sembahyang kita juga niat memberi salam kepada makmum nang ada di sebelah kanan, karena sebelah kiri pulang niat memberi salam kepada makmum yang ada di sebelah kiri. Nah, itu disunahkan. Amun kada ingat pang kada papanya sunnah aja lah, karena nang wajibnya tuh assalamualaikum, rukunnya di situ lah, rukunnya ke situ di situ pada saat salam nang pertama lah, assalamualaikum warahmatullah, rukunnya lah. Lalu dinyatakan juga kita memberi salam kepada malaikat dan makmum nang di sebelah kanan. Ke-18 meniatkan segala makmum pada ketika memberi salam itu akan menjawab salam imamnya itu. Nah juga lah makmum juga lah meniatkan daripada segala salamnya itu akan menjawab salam daripada imamnya. Jika makmumnya assalamualaikum, nah itu aku membalas salam daripada makmum dalam hati ya meniatakan. Kiri karena membalas salam imam dari sebelah kiri. Nah bahasa pian apa jangan nyaman, cuman dalam hati membacanya lah. Itu nang ke-18. Ke-19 sunnah bagi imam itu berhenti sedikit pada tempat sembahyang kemudian daripada salam itu. Nah ketika salam berhenti itu lah.
Ya kalau kita lalu berzikir tuh, Astagfirullahaladzim, Astagfirullahaladzim, Astagfirullahaladzim. Lalu Allahumma, apa kalau maghrib isya, maghrib subuh, La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, 10 kali lah. Kalau nang sembahyangnya Allahumma antas salam wa minkas salam, cuman sunnah dulu berhenti sebentar nah, ketika memberi salam tadi itu daripada tempat sholatnya. Yang ke-20 sunnah bagi imam ketika berhenti itu bahwa menjadikan ia akan kanannya itu kepada makmum dan kirinya itu kepada mihrab. Nah, yang lalu menghadap sebelah tadi ke kanan kita menghadap makmum, kiri kita menghadap mihrab. Lah, itu nang kebanyakan yang dipakai kita. Lah, ada juga nang riwayat yang lain imam berhadapan langsung dengan makmum. Nah, kayak ini nah berhadapan boleh. Jadi bila ada kena imam nang berhadapan langsung nang pian, jangan dicelengi lah. Kalau pengen dicelengi, nah, di boleh. Tapi kebanyakan kita tuh nang menghadap ke sebelah kanan. Lah, sebelah kanan. Mau sebelah kiri kada pernah pang terdengar tahu nah. Ambil dari mana? Wallahu alam. Ada sebelah kiri. Lah, kanan atau berhadapan langsung kepada makmum. Itu yang ke-20. Ke-21 sunnah bahwa jangan bangkit makmum melainkan kemudian daripada bangkit daripada imam. Nah, jangan berdiri dulu. Maksud berdiri ini apa? Ketika imam misalnya setelah zikir habis maghrib. Nah, ketika imam bangkit hendak melaksanakan sholat ba'diyah, hanya makmum juga sholat ba'diyah. Nah, adabnya jangan mendahului. Lah, bilanya mendahului berarti ya kurang adab. Lah, kurang adab. Nah, jadi sunnah bahwa jangan bangkit makmum melainkan kemudian daripada bangkit imam. Dan sunnah bagi imam dan makmum itu bahwa bangkit ia pada pihak hajatnya. Nah, sama ada pihak kanan atau pihak kiri. Maka jika tiada ada baginya suatu hajat, maka sunnah ia bangkit daripada pihak kanannya. Ya, artinya hajatnya keinginannya hendak mana? Hendak sebelah kanan, hendak sebelah kiri. Bila ada hajat maka sunnahnya bangkit daripada pihak kanan. Nah, ke kanan dulu. Itu yang ke-21. Kemudian yang ke-22 bahwa jangan menentukan imam akan dirinya dengan doa di dalam kunut subuh atau kunut witir dan nisfu akhir separuh yang kedua pada bulan Ramadan, dan hanya sesungguhnya sunnah dibacanya itu pada dhamir jamak seperti katanya Allahumma hdina fi man hadait. Nah, jangan ketika berjamaah imamnya Allahumma hdini fi, mendoakan seorang makmum akan mengaminakan banyak benar. Jadi ketika nang waktu kunut itu janganlah domirnya jangan sorangan, ganti jamak jadi domir yang banyak. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man. Nah, jangan Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man, mendoakan sorangan nih. Nah, ini imam jadi-jadian juga nih. Jangan mendoakan sorangan. Nah, imam jangan mendoakan sorangan. Nah, banyak kan apa? Artinya tadi kada belajar imamnya. Nah, jadi domirnya jamak banyak, jangan sorangan. Dan sunnah bagi imam menyeringkan akan kunut itu. Nah, sunnah dinyeringkan jangan
Ini kunut ke apa aja orang nih? Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait. Lawan ketika kita itulah menengadahkan tangannya ke langit, menengadahkan tangan ke langit, bukan ke atas langit. Ada orang ketika kunut supaya turun lakas dari Allah, adabnya menengadahkan. Kalau ini mah angkat tangan lah, ini lain menengadah nih kayak ini. Kalau ini mah angkat. Nah, ini orang meminta nih kayak ini. Yalah, ini ciri hamba meminta. Kalau nangken ini kan ada adabnya Allah. Nah, ini orang nang sombong. Nah, menengadahkan, menengadahkan ke atas lah langit. Dan sunnah bagi imam menyeringkan akan kunut itu, dan sunnah bagi orang yang sembahyang sendirian memperlahankan akan membaca kunut. Nah, kalau sorangan jangan benyaring-nyaring, apalagi pakai mic. Benyaringnya jangan, ini pakai mic. Dan sunnah bagi makmum ketika itu mengata amin, melainkan pada kata imam fa innaka taqdi wa la yuqna. Jangan amin lagi. Sampai situ. Bila sudah fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, jangan mengucapkan amin lagi. Allahumma hadina fiman hadait, amin. Nah, gitu. Sampai kena fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, kita berhenti mengucapkan amin. Sampai kena bersama-sama sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi. Nah, itu bersama-sama pulang. Nah, jadi imam ketika sampai salawat itu dinyaringakan wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ada tamanya rabbighfir warham wa anta khairur rahimin, amin. Allahu akbar. Hanya kita sujud pulang. Nah, jadi maka sunnah bagi makmum mengata seperti yang dikata oleh imam. Nah, jadi fa innaka taqdi wa la yuqda, kita membaca juga. Dan sunnah bagi imam dan makmum dan orang yang sendirian menadahkan akan kedua tapak tangannya ke langit. Nah, ke langit menengadahkan, bukan mengangkat ketika kita kunut. Ketika kunut ingatkan menengadahkan. Nah, bila ini mengangkat tangan ngarannya menengadah, ini meminta. Menadahkan. Nah, menadahkan. Nah, minta. Coba kita minta duit. Lain kalau minta duit. Nah, ini minta. Kalau ini angkat tangan orang kena lain orang ibtihal. Nah, kayak Habib Umar itu doa ibtihal di luar sholat, di luar kunut. Tapi ketika kunut kita menadahkan, nah, meminta. Nah, menadahkan, mengatakan. Kadang-kadang lo melihat, nah, kita minta duit minta duit nah, kayak gitu. Kalau menadah. Nah, menadah. Nah, itu ke-23 bahwa jangan berdiri makmum seorang diri padahal ia keluar daripada shaf. Nah, ini misalnya shaf di muka, ingnya seorangan di belakang. Jangan lah. Karena yang demikian itu menghilangkan akan pahala berjamaah. Tetapi sunnah masuk ke dalam shaf atau dihilangnya, ditariknya akan seorang yang di dalam shaf itu kepadanya kemudian daripada takbiratul ihram. Nah, jadi di dalam shaf itu kepadanya kemudian daripada ia takbiratul ihram. Allahu akbar. Nah, ini Habib di muka. Nah, tapak di sini. Artinya kawan nih ulun. Munnya pahamnya dan kada paham. Tacut di tapak.
Tacut hanya bertobat, ada menapak di belakang. Nah, bungon ya bakal lahir jenisnya. Bahaya juga lah. Nah, jadi mun paham, nah artinya ketika Allah sudah lalu maju sedikit, nah tapuk memberi tanda ke belakang, iya. Nah, jangan ditarik, kesian orang tahajud ditarik. Nah, jangan sembahyang sendirian tadi tuh. Jangan lain mun kita nih tahu ada jemaah nang lain, silakan takbiratul ihram berdoa. Nah, karena ada na akan mah mengawani kita. Amun kada mengawani lihat mah kada ada seorang lagi nah. Yalah tapak. Nah. Paya ke belakang setelah takbiratul ihram. Ke-24 bahwa sunnah bagi makmum yang dihilaknya itu ditariknya itu mengikut akan yang menghilaknya itu supaya menolongi akan dia pada menghasilkan pahala berjamaah. Nah sunnah pulang nang ditapok tadi, nang ditarik tadi, nang dibawi tadi untuk inya mundur, nah dapat pahala sunnah, membantunya, menolongi nih. Nah termasuk tadi menolongi orang nang supaya dapat pahala menyembah double nih Habib nih dapat pahalanya. Nah itu keutamaannya. Yang ke-25 bahwa jangan mendahului makmum atau menyamai ia akan perbuatan imamnya. Jangan mendahului, jangan menyamai. Bilanya mendahului 2 kali berturut-turut dengan sengaja maka batal sembahyang makmum. Batal sembahyang makmum jika mendahului 2 kali berturut-turut masalah rukun fi'linya. Imam belum rukuknya rukuk sudah. Imam belum belum i'tidal bangun berdulu sudah. Ketika imam hendak sujudnya sujud. Nah ketika situ batal sembahyangnya. Karena 2 kali dengan sengaja inya mendahului imam. Apalagi tak hukumnya maginnya seperti bahwa ia jangan rukuk melainkan apabila sampai imam itu kepada sekurang-kurangnya rukuk, dan jangan sujud makmum itu melainkan apabila sampai imam kepada sekurang-kurangnya sujud. Artinya dahinya sampai sudah, hanya kita umpat sujud. Jangan imam belum sujud sudah sujud berdahulu. Dan sekurang-kurang sujud itu bahwa menyampaikan akan dahi pada tempat sekurang-kurang sujud sampai dahinya kepada tempat sujud. Dan juga perlu diketahui untuk menjadi seorang imam ini ujian Nabi Muhammad ya ummul qawma akra'uhum lil kitabillah. Jadi yang berhak menjadi imam itu nang paling bagus bacaan Al-Qur'annya. Nah paling bagus dulu, siapa nang paling bagus? Itu nang diutamakan menjadi imam. Fa in kanu fil qiraati sawaun. Nah apabila di dalam bacaan Al-Qur'annya sama-sama bagus, fa'alahum bis sunnah. Maka siapa di antara mereka berdua itu nang paling mengamalkan sunnah. Nah ini imam bagus bacanya, cuman kada puasa Senin Kamis. Nah nang imam ini bacanya bagus, puasa Senin Kamis pulang, maka nang berhak ini nang imam nang bacaan bagus, nang puasa Senin Kamis nya berdahulu lah. Oh tambahnya pulang sembahyang puasa Kamis Senin Kamis, imbah itu pulang tahajud kada ketinggalan maginnya ini. Nah itu pilihan-pilihannya. Nah fa in kanu bis sunnati sawaun. Nah apabila sama dalam perkara sunnahnya sama-sama, puasanya ya juga lah, sembahyang tahajud sama, tagawi keduanya nih, maka fa'aqdamuhum hijratun. Maka siapa nang tadahulu hijrah, artinya siapa nang tadahulu ma'amalakannya nih nang tadahulu baiknya nih siapa? Oh Sidin sudah 30 tahun ma'amalakannya nih nang sembahyang berjamaah nih kada ketinggalan, puasa Senin Kamis kada ketinggalan, tahajud kada ketinggalan. Nah ini nang maju. Nang ini hanya 10 tahun aja aktif di masjid 10 tahun aja, maka nang Tuhan ini maju.
Begitu pulang fa in kanu fi hijrati sawaun. Nah, bilanya sama lah, sama tapi imbai mau main belajar nih di pondok sampai keluar pondok sama pulang, sekampung taman baik di masjid itu sama pulang. Kalau bacanya bagus, muamalakannya sama apa? Wah, fa'aqdamuhum silman, maka cari nang umurnya lebih tua. Nah, siapa nang tatuha? Oh, ini sama 30 tahun di masjid kada ketinggalan berjamaah, puasa Senin Kamis, tahajudnya sama. Oh, ternyata umurnya nang sidin tuha 2 tahun. Nang tuha 2 tahun ini nang maju. Nang saking kaitunya. Sudah diaturakan oleh Nabi kita Muhammad aturannya ini, nah jangan seorang ya Allah 30 tahun sudah jadi ini cuman kada sembahyang tahajud. Nah ini 30 tahun sembahyang tahajud sidin nang maju, siapa nang mengaturnya? Nabi Muhammad, lain aturan seorang lain lah, lain kehendak seorang lain. Pian tuha cuman sudah pilat kada lagi Bismillahirrahmanirrahim dulu lancar. Maka yang paling bagus bacaannya tadi siapa? Walaupun ta'annum, karena bacaannya bagus paseh, ini sudah pilat. Bahkan nang bacaan nang paling bagus ini nang maju. Udah kawal lagi dikasih pilat sudah. Walad dalin, ya nah jawab apa nih? Ganti sudah, sadang tuh sudah, jangan dikasih. Jangan dikasih. Ulun pernah nang di belakang apa menggatar imamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah menggatar ya, maju 70 terapih bilanya orang mana sudah. Itu sadang sudah diganti. Lah, berikan kesempatan nang anom, nang bacanya nang bagus, maju. Ini kejadian, ada kejadian nyata. Jadi orang ini lulusan pondok bagus bacaan lah, lulusan pondok bagus bacaan. Di kampungnya tuh kaumnya kada hakon berganti. Sudah berapa kali surat kaleng nah dikirimi, sadang kaya ya sudah di rumah aja sudah, hatinya di belakangnya tatap sidin karas. Orang ini hendak nano kan ini nah lulusan pondok nih nah lulusan pondok lah, karena kada diberi kesempatan kawin nang lulusan pondok ini. Akhirnya Pak umpat bininya di kampung lain pas kedada nang ano. Nah di masjid kedada nang anunya, lalu lulusan pondok nih diambil orang diambil orang, dijadikan situ jadi kaum. Nah nang di kampung sebelah yang kai ini pas kainya meninggal. Akhirnya apa? Nang menggantiakan kadada. Lalu ini bila hendak subuh berjijingukan, bila ada nang ano hanya, bila ada nang sudah Allahu Akbar hanya turunan jemaahnya nang kayak itu bertunjulan menjadi imam. Nah nang ini akhirnya apa? Diambil orang kampung lain, padahal nih aset sagen kampung seorang nih padahal. Karena tadi nang tuha karas, akhirnya apa? Diambil orang himungai, ada orang nang ibaratnya nang, nah jadi artinya jibonya kadang ngalih kita mencari orang ada orang warga kita walaupun nang ingin di sini sebagai apa? Adalah umpat min tuha. Nah akhirnya apa? Dinyamanakan orang diulahkan rumah bebuhan sana. Artinya jangan sampai lapas lagi kita ini aset nang tadi ya hanya batu tunjulan bila subuh jebuhannya ini bipeja bilanya sedangkan Allah hanya turunan kami, karena masing-masing takutan disuruh jadi imam tadi itu. Nah pokoknya bila sudah ada aset-aset nang di kampung timbulkan gak ada apa-apa. Ini kadang-kadang nang Tuhan takutan rezeki. Allah tuh kadang mungkin salah memberikan rezeki, jangan takutan sudah daripada aset hilangnya nah jadi bila tadi nang paling bagus bacaannya imba itu nang paling ma'amalakan sunnah, imba itu nang tadulu hijrah siapa lawan nang tatuha siapa.
Ini ngatakan bila itu sama samaan. Dan terakhir tadi siapa nang tatuha, maka itu nang menjadi imamnya. Cuman tadi bacanya bagus, sunnahnya sama, hijrahnya pun dapat imbai, maka lalu nang dituhakan siapa itu nang maju. Nah, ini ngatakan aturan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bacanya bagus sama-sama. Nang tuha kada pernah puasa Senin Kamis, nang anom puasa Senin Kamis, nang anom maju karena mengamalkan sunnah. Nah, yang kedua nih menentukan nih nang sunnah nih nang kayak apa. Ini kada peduli umur nang kedua nih lah. Bilanya mengamalkan sunnah, walaupun anom ingin nang maju. Tuha kada mengamalkan sunnah, walaupun bacanya bagus, nang anom nang mengamalkan sunnah nang maju. Nah, itu aturan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain aturan seorang, lain aturan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.